Индонезиялық Хенин Ураени 1 сағат ішінде жүкті болып, және босанып үлгереді. Мен үйде болдым, және ештеңені сезбедім, алайда көп замай ішімнің қозғалғанын сезіндім. Содан кейін менің толғағым басталып, босандым, дейді әйел. Әйелдің сөзінше, оның денсаулығында ешқандай да кінәрат болмаған. Хасан Садикин атындағы аурухана дәрігерлерінің мәлімдеуінше, әйелдер кейде жүктілікті сезінбейді. Бұл 25 мың адамда бір рет қайталанатын құбылыс. Мамандар бұл құбылысты жасырын жүктілік деп сипаттайды. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.